Welcome back, guys, to the 10th episode of the Goal Kick podcast. I can't tell you how excited I am about the 10th episode of the Goal Kick podcast. አሁን ብዙ ሶሻል ሚዲያዎችን እየተንቀሳቀስን ያለ ነው. We hope you follow us, share our product, multi-product ባይሆን ያው of course certain commodity ነን እና ፖድካስቶቻችንን በደንብ እንድታዳምጡ በጣም ተስፋ አደርጋለሁ እና we're very proud and happy for this achievement. ያው ለእኔ ቀኔ ጨልሟል. ሊቨርፑል አር ቻምፒየንስ at the time of recording እና በጣም አሳዛኝ ነው. ስለሱ ትንሽ እናወራለን today's podcast and also ትንሽ የኤፍኤ ካፕ ጨዋታዎችንም ስላልገመትን on the previous podcast እሱንም እንገምታለን. ግን አሁን first of all የአየር ጤና ጓደኛችንን you'll never walk alone አግኝተነዋል. ለብቻው ሲራመድ አየር ጤና ውስጥ ለብቻው ሲራመድ አግኝተነዋል አየር ጤና ውስጥ መብራት ተመልሶ ስላገኘ ነው. ያብ ስራ እንዴት ነህ? እስቲ ራስን ትንሽ አስተዋውቅልን እና congratulations. Hello, my lad. So, I am the champion, as you would bow to me. ያው ብዙም ቼልሲ ብቻ ነው ባው ያደረገልህ ያው አጨበጨበልህ በስነ ስርዓት በእነሱ ምክንያት ነው የበላችሁት. አትሊስት ሲቲን አሸንፋችሁ I'm just saying we just made history and now corona አበላሸው. And if it wasn't for corona ማለት ነው everyone would have been like you've been like እየሰገራችሁ ነበር. It's like you would have been like wait oh my god like ተረጋጋ explain like your current situations and like እንደርስበታለን. ችግር የለም. እሺ ወደ ኬቮም ተመልሷል. very happily በጣም we're so happy about ኬቮም ስለተመለሰ. እሱም ትንሽ ብሬክ ፈልጎ ነበር አውት ኦፍ ፉትቦል. ያው አንዳንዶቻችን ሲልቨር ዌይስ እና አንዳንዶቻችን ደግሞ ማንኪያና ሹካ ነው የምናየው. ማለት አስቸጋሪ ነገር ውስጥ ነው ያለነው ሁላችንም እና it's very difficult እና I think ትንሽ ሜንሽን ለማድረግ የምፈልገው ነገር ያው ወደነ ቼልሲዎቹ I think ትሮፊውን ላስረከቡት ለሊቨርፑል ትንሽ ስለነሱ ኦፒኒየናቸው ማየት ፈልጋለሁ ሊቨርፑል ስለበላ እና what do you think guys? እስቲ ምንድነው የእናንተ ቶች? ከኬሮል ጀምር ነው ወደ ናቲ ትቀጥላለህ? የሆነ እኛ መስገድ እንዳለብን አይነት ነገር አድርገህ ነው ፍሬዝ ያደረከው ቅድም። እኔ በዚህ አልስማማም። እነሱ ናቸው እንደውም እኮ ታንኪዩ ማለት ያለባቸው አይደል? ይሄ አኮርዲንግ ይሄ ሶስተኛችን ነው። ሌላ ቲምን ሄልፕ አድርገን እንዲህ ስናስረክባቸው ሲልቨር ዌር ማለት እና ያው ይሄ ያሸነፋችሁት እኮ ዩር ራይቫልን ቀጥቅጠንላችሁ ነው እና እኔ ታንኪዩ ኤክስፔክት አደርጋለሁ ከሊቨርፑል ፋኖች. asking much. Wait, it doesn't depend on your win call. Even if you lost the call. Of course. So again, yeah. It's not like we see from the start of the season, Martha. Like you all knew, like everyone knew that we were going to win the league. Yeah, Suko, I don't think Kerolም ራሱ I don't think is trying to say that መብላት አችሉም አልነበረም ሳይሆን eventually ተበልቶ ነበረ. ግን I think ያው if our viewers ወይ if our listeners ትንሽ ያልተግባቡ ከሆነ ያው Chelsea is inside man ነው. በጣም inside ማናችን ውስጥ ነው. inside man ነው for Liverpool winning the title. I think Chelsea was an inside man. ያው በደንብ ቂጣቸውን አጨብጭቦላቸዋል ለሊቨርፑል ብዬ አምናለሁ. This is in my opinion ማለት ነው. See through the lines ማንቸስተር አይደለም እኔ in my opinion ሲሱ ዘላይንስ እና ቼልሲ ኦፍ ኮርስ እኔ ያስረከበው ብዬ ነው ብዬ የምገምተው። ምክንያቱም ሲቲም ወሺት እኔም እውነት ለመናገር በጣም ነው የሚያናድደው። ብዙ a lot of mistakes, a lot of things have happened. I think እሱንም ማች አናላይዝ እንደምናደርገው ሆፕፉሊ ያስባለው in the near future እና በጣም ነው የሚያናድደው። እኔ አላቅም። አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ሊቨርፑል ያርሰናል ትንሽ ሲያወራ ከሰማችሁት they are not well spoken champions ብዙም ትሮፊ የለመዱ ሰዎች ስላልሆኑ ብዙም አጠብቁ በደንብ ኢሞሽናሊ ፊልድ ስቴትመንቶች ዜር ፊሊንግስ ዲስክራይብ ለማድረግ ማለት ነው። ወደ ናቲ እንሄዳለን። ናቲ ደግሞ ምንድነው በማስረከቡ ምን ተሰምተዋል አንተ ደግሞ? ላይክ ምንም ከመናገር በፊት መጀመሪያ ጊዜ ኮንግራቹሌሽን ማለት ፈልጋለሁ። እኔም የሊቨርፑል የሚደግፉ ጓደኞችም አሉኝ። ያው ፖድካስቱ ለሚመለከቱ ሰዎች ሊቨርፑል ደጋፊ ካሉ ኮንግራቹሌሽን ላለው። ከዛ በኋላ እቺ ማጨብጨብ የምትለዋ ነገር ብዙም አልቀበለው። ያው ቼልሲ ኬሮድ እንዳለው ለሶስት ጊዜ ታይትል ዲሳይድ ማድረግ ችለን ነበረ እና አንድ ነገር መናገር የምፈልገው ለሊቨርፑሎች 1 ወይ 2 ዓመት
ብታነሱ ነው እንጂ እኛም እንመለሳለን ወደዛ ቦታና የመጣችሁበትን አጥርሱ ማለት እንፈልጋለን ሃይ accusation እሺ አሁን ደግሞ ኬቮ ያው ተመልሰሃል እንዴት ነበር ሾርት ብሬክ ትንሽ ብሬክም እንድታወራልን እንፈልጋለን ምን አይነት ቪዲዮዎችን እና ፖድካስቱንም እያዳመጥክ እንደነበር ወይ ምን እየሰራ እንደነበር ትንሽ እንድታወራልን እንፈልጋለን እንግዲህ በሰላም ስለተጠበቃችሁኝ አመሰግናለሁ ያው ትንሽ ብሬክ ነበረ መሀል ላይ ስራ ስለነበር ምናምን ነው እና ጊዜ አይኖርም ግን ያው ዋናው ነገር የአርሰናል ብሬክ ነው አርሰናል ደጋፊዎች ካወቃችሁ ትንሽ ስትረስፉል የሆነ ጊዜ ነበረ በጣም ወሳኝ ተጫዋቾች አጣንበት ጊዜ ነበርና ኢሞሽናሊ ከባድ ነበር ግን ያው አልፈናል ኢንሻአላህ እዚህ ደርሰናል ስለ ሊቨርፑል ደጋፊዎች ማለት እንፈልገው ያው ገባችኋል ምን ማንም ማለት ይችላል መካድ አይችልም ግን የሚገርመው ነገር የሊቨርፑል ደጋፊ መስማት የጀመራችሁት I'm pretty sure ብዙዎቻችን ራሱ ያለፈው አመት ምናምን እስካሁን ለሴት ነበሩ suspicious ነገር ነው እስካሁን ደስ ወርደ ነበር እኛ the thing is Kibo listen to me we know that we're shit when we're shit we don't like talk ለምሳሌ Arsenal is like Arsenal right so you hear like Arsenal players there's like I was like it's like Arteta bistakallo it's like we could like talk for what inshallah we didn't say all that shit when Liverpool was like the Stoke ባዶ ሲሸነፍ we were like okay was like we're just gonna like እንጠብቃለን ብለን ነበር now our time has come and we're gonna rule over England እኔ ለማለት ፈለኩት እዚህ ጋር በጣም ብዙዎቻችሁ ሼፕ ሺፍተር ናችሁ እዚህ ጋር ለማለት ነው የዛኔ ወድቀው ቆይ ማን ነበሩ እነ ክሪግ በለሚ ጊዜ በነማን ነበር አንደኛው ላምበርትን ያስፈረማችሁ በነበራችሁ አንድ በጣም የሚችል ሰው ነበር ታፍታችሁ እንዳለ ማን ሊቨርፑል ደጋፊ አይታወቅም ነበር እዚህ ጋር የምታገኙት እነዚህ ሽማግሌዎች ዲሲቪ ቤት ነበር የዛኔ አሁን ግን ማንም አልነበረም በእኛ አትሊስት በእኛ እድሜ ይዘን አሁን የመጣች ቆይ እየተሰማማችሁ መጀመሪያ ኬቮ ይጨርስና ሂዝ ኦፒኒየን ከዛ ያብስራ ቮይስ ታደርጋለህ እስቲ ኬቮ ጨርስልን እኔም ግን ባይ ዘ ዌይ ሼፕ ሺፍተሮችን እኔም አየር ጤና አይቼ ነበር እኔም እውነትህን ነው እኔም አይ ኖቲስድ እኔም ራሴ እና ቀጥል ኬቮ ፕሊዝ ከዛ ዋናው ማይካደ ነገር ግን ያው ሊቨርፑል is crazy አሁን አመት በጣም ይገባቸዋል በቃ ማይሆን ፎርም ያሳዩት ያው መጨረሻ ላይ ዋትፎርድ ማይሆን ነገር አስቀየማቸው እና ያው የመጨረሻ ሪማርክ ያለኝ የመጨረሻ ጥያቄ አለ አብስራንት ምራ ታቋለ ጥያቄው ምን እንደሆነ is yours gold አሁን my god ተርሻለ ሐሳቤ እሺ ጋብስራ ቀጥላው your response እሺ So the difference between having a gold cup is like you guys won 26 games. We won 26 games from Arsenal on game week 27. Just saying, the difference between Arsenal's legends or invincibles were shitty compared to our sides. I'm just showing you. We had the exact same points when we were like 29 of when you were winning. I'm just saying, if it wasn't for fucking Watford, we would have been Centurions and Invincibles at the same time. ነበር ባይሰበራሉ አንዳንድ ወንድሞቻችን yes so I think ያብስራ ምዛጋ ትንሽ ባቋርጥ ደስ ይለኛል ምክንያቱም I think ያው there is a lot of hate from Arsenal fans ያላቸው ነገር ቢኖር it is a golden trophy እና it's difficult እሱን ከወሰድክባቸው they are nothing ባጭሩ ምንም ነገር የላቸውም if you only ብዙም ሰርች ካረክ you can only find ብዙ ኮርኪዎች ታገኛለህ እንጂ ከዛ በተረፈ ብዙም አታይ ከዛ በተረፈ I think ሹካና ማንኪያ ነው አይደለም እሱ አርሰናል ወይ ሊቨርፑል ፋኖች ሲያዩ ብዙ ጊዜ የነበረው ሲልቨርዌር እሱ ነበረ ማንኪያና ሹካ ስለነበረ ነው ከዛ አንፃር ነበረ ግን ለማንኛውም እሱም ጆኬ ትንሽ ታልፎበትም ስለነበረ I want to talk about አሁን ምንድነው ጀነራሊ እንዳወራ የፈለኩት እሺ አሁን በልታችሁታል ለፕሪሚየር ሊግ ግን ብዙ ስኳዶችም ከዚህ በፊት ተሰርታችሁ ነበር they were close enough ብለን እሺ let's say I think one of those close squads were Suarez የነበረበት ስኳድ
ነበረ እና what do you think አሁን 2014-15 yes 2014-15 season ላይ በጣም I think ከሰርተን ጌም ከተሸነፋችሁ በኋላ ነበር completely the title contained ማድረግ ያቆማችሁት የሆነ ከሰርተን ጌም በኋላ ከተሸነፋችሁ በኋላ እና what do you think of that እና አሁን ራሱ achieve ባደረጋችሁበት በኋላ do you think there will be a long term dominance ከዛ በኋላ ወደ ስታቶች እንሄዳለን እስቲ ወን previous seasons you're like particular you're like you say the exact points Martin. So the difference between us and like 2014-15 season and us now is when you look at like on 2014-15 season like we had like Intana Surge and Suarez were like at their peak like maximum peak. Yeah. They were scoring like goals like Suarez was the Golden Boot winner like yeah it was like 4 goals behind him and like we had like extremely players and then Sterling Tashata, Brendan we just got sacked. The whole thing, so that could happen in football. I'm not saying we could be still. Again, the thing optimistic. Yeah, we had this momentum like we were against Madrid. Because of Karius. You know how we run numbers. So, but that momentum we came. The same year, Matan ከእንደገና ሁለተኛ ሆነን ጨረስን ፕሪሚየር ሊግ with 1 point difference. 1 point difference ማለት ነው። ግን የዛኛው ዓመት like we won the Champions League ምናምን blah blah blah. So we keep the same momentum on the third year ማለት ነው። ሶስተኛ ዓመት በተከታታይ we kept that going. Yeah, we won the Premier League በሚገርም እንትን ማለት ነው። So high ሆነ ያው ማውራ on a 3-year gap ነው። On a 3-year gap like how Klopp like how he built the team. It's like እንዳይፈርስ አድርጎት ነው እንትን ያለው. It's not like based on like በአንድ ሶሌ or it's not about performance like ሁሉም ቲሙ እንትን ሲያደርግ ሳይሆን we like standard አደረገ Liverpool like he created a standard for himself ከሱ ስታንዳርድ ደግሞ ወረደ አይችልም because yeah it was like ከወረደ that means Liverpool in standard ስለሆነ እሱ ክሎፕ ምሳቅ መደረግ አይቀርም ማለት ነው so if የገባህ ነው አንተ ምለ yeah I understand ግን አሁን ለምሳሌ እሺ so I understand ብዙ culture to create ተደርጓል of course a lot of players have come in that are በጣም genuinely invested in winning more trophies for the club እና ከዛ አንጻር እኔም I think the bigger question is when most people are raising is will it happen next season as well? Do you think Liverpool will do it next season? So the thing is ማለት ነው በጣም ብዙ ሰው የሚያየው ነገርና like በጣም የሚያናደኝ ነው ታውቃለህ Klopp doesn't care about breaking records or breaking things he just wants to win trophies ማለት ነው because he told like በየቦታው he doesn't care about being invincibles እና ነገር በጣም every interview like people ask him like would you become invincible to centurions so he says like I don't care about I don't care about records I care about winning the trophies now and as long as Klopp's colors I can assure you at least and like we'll get into the Champions League or we'll be like City gan like 1-1 like really a fierce competition you know but I'm saying this it's like football like anything could happen Madrid United how it's relaxed like Ronaldo ቆጣው yeah ግን እነሱ they want shit I actually ቀጣይ እንዴት እንደሆነ አይተሃል after the Champions League semi final ከደረሱ በኋላ yeah ግን I think a lot needs to be said in that extent መራሱ ካያችሁ ግን also ብዙ ጊዜ እነዚህ ስኳዶች በተለይ highly performing squads አሁን I think Liverpool is considered I think the best European team as well ምክንያቱም Champions League currently holding team ስለሆነ ማለት ነው ስለዛ ከዛም አንፃር እውነት ነው of course certain players ከወጡ በኋላ ሪያል ማድሪድም ወደዛም መጥፎ ጉዳቶች ገብቷል ግን እኔ አይ ቲንክ ሪያል ማድሪድን በጣም ቼሪሽ ማድረገው ጉድ ስኳድ ብዬ ማምነው they have done it consistently for 3 seasons አሁን ግን ሊቨርፑል of course የመጀመሪያውን ያለፈውን ሲዝን በሻምፒየንስ ሊግ አሁን ደግሞ በፕሪሚየር ሊግ አድርጎታል እስቲ ሰርድ ሲዝን ላይ ደግሞ እስቲ ምን እንደሚያደርግ አቺቭ እንደሚያደርግ እናያለን I think is one of those genuinely once in a lifetime ብቻ ሳይሆን one of those special squads for Liverpool ብዬ አምናለሁ including their captain ጆርደን ሄደርሰን I think ብዙ ሄድ ደርሶበታል እሱ ልጅ እና he deserves I think አቺቭመንቱ በደረሰበት ደረጃ በዛ ደረጃ ድረስ አቺቭመንቱን እናያለን ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ እኔ ብዙም ሰፖርቲቭ መሆን አልፈልግም ግን ያው it is what it is እኛ ያለንበት ሰዓት ላይ እንደዛ ነው it is what it is thank you that's all I needed thank you እሺ ለማንኛውም moving forward so I think አሁን generally
ሊቨርፑል ደጋፊ ይበቃናል አሁን እየሰደ ነው የሰማ ነው ፊድባክ ስለዚህ አሁን እስቲ ኢንተርጀክት ኬሮድ እና ናቲ አሁን ስለዚህ ስለማወራላቸው አሁን ትራንስፈርስ እና ስታቲስቲክስ ላወራላችሁ ፈልጋለሁ ሶ እኔና ቅድም ያብሰረ ዲስከስ እያደረግን ነበረ 2014-15 ሲዝን ላይ they were close to winning the league close not significantly close ከዛ ሲዝን ግን በኋላ ኖቲስ ካደረጋችሁ ያው they sacked Brendan Rodgers የርገን ክሎፕ ጋት ምን ነበረ ስራውን አገኘ ከዛ በኋላ ያስገባቸው ፕሌየሮች ትንሽ ላውራ እና ኢንክሉዲንግ እነማን መሰላቸው አሁን ሲግኒፊካንት የነበሩት አሁን ለዊኒንግ ስኳድ ውስጥ ያለበት የነበረው ከዛ ጆ ጎሜዝ አለ ዳኒ ኢንግስ ጄምስ ሚሊነር ናታኒያን ክራይን ናታኒያን ክራይን ነበር እና ከአውቶቹ አይ ቲንክ ከነበሩት ሲግኒፊካንት ስቲቨን ጂራርድ የወጣበትም ሲዝን ነበረ ክሎፕ በገባበት ሰዓት ላይ ፎር ፍሪ ነው የወጣው ፍሪ ትራንስፈር ነበር የሆነው እና ይሄንና አብራችሁ እንድታስቡ የምፈልገው 2016-17 ራሱ አዝዌል ሳዲዮ ማኔ ካሪየስ እና ማቲፕ እና ጆርጂኒዮ ዋናልደምን የገዙበት ቦታ ነበረ ሶ አሁን ከእናንተ የምፈልገው ናቲ እና ኬሮድ ትንሽ ኦፒኒያችሁ እንድሰጡ ነበር ሶ እነዚህ ሁለት ሲዝኖች ነበሩ ሊግ ቴብላችሁ ደግሞ ስነግራችሁ ደግሞ 8ኛ ነበረ የግሪን ክሎፕ የመጀመሪያው ሲዝን ማንዴት ሲያደርግ ኦክቶበር ላይ ነበር የገባው 8ኛ ነው የወጣው ከዛ ኔክስት ሲዝን 4ኛ ነው የወጣው ሶ ያው 4ኛ የወጣበት በ76 ነጥብ ነው ሁለተኛ የ8ኛ የወጣበት ደግሞ በ60 ነጥብ ነው ሶ እናንተና ኦፒኒያችሁ የምፈልገው ምን ያህል ድራስቲክ ቼንጅ አመጣዋል ብላችሁ ታስባላችሁ ሶስት 2 years እና ያመጣችሁን ተጫዋቾችን አስባችሁ ኮንሲደር አድርጋችሁ ምን አይነት ቲሙ በምን አይነት መንገድ ነው ስትራክቸር ቢልድ ያደርገው ሶ ከኬሮን ልጀምርና ወደ ናቲ ይቀጥላል ያ ዴፊኒትሊ ከባድ ቼንጅ ነው ያመጣው ምን ያህል የሱ ኢንቮልቭመንት ነበረ የፕሌየር አኩዊዚሽኑ ላይ የሚለው ነገር ብዙ ኢንፎርሜሽን የለኝም ግን ያመጡት ተጫዋቾች ኳሊቲ ነበሩ በዛ ላይ ደግሞ ኢኮኖሚካሊ ነው ገንዘባቸውን ስፔንድ ያደረጉት ማለት ነው ምንድነው ማክሲመማቸው ቅድም ስትነግረኝ የነበረው ሶ ያወራው የሳዲዮ ማኔ ከሳውዛምፕተን ስንት ነው ያወጡት 30 ሚሊዮን yes 30 ሚሊዮን እና ሳዲዮ ማኔ አይነት ተጫዋች ለ30 ሚሊዮን ማግኘት በጣም አይ ቲንክ በጣም ትልቅ ስራ ነው እና አይ ቲንክ እሺ አንድ ነገር ልጠይቃችሁ ፈርስት ሲዝኑ ላይ ነው ዩሮፓ ሊግ ፋይናል የደረሰው የነበረው በሴቪያ የተሸነፈው I don't think እርግጠኛ ነህ ኦኬ እሱ ራሱ ቀላል ነገር አይደለም የዛን ጊዜ በጣም አይም ሶሪ የተመታ ስኳድ ነበረ ምክንያቱም ኳሊቲ ፕሌየሮቹ ወጡ ብሬንዳን ሮጀርስ ካደረገ በኋላ የተመታ ስኳድ ይዞ እንደዛ መንቀሳቀስ በጣም እንትን ነገር ነው እና ማንም አያማውም የርገን ክሎፕን በጣም ኳሊቲ ማኔጀር ነው ከዛም በላይ ደግሞ ገንዘብ እንደ ሌሎች ማኔጀሮች እንዲህ የሚፈስለት አይነት ማኔጀር አይደለም ይሄ ሪሰንትሊ አፈሷል ግን መጀመሪያ ላይ እንደዛ አልነበረም እና ቢውልደር ነው ቢውልደር kind of coach yeah I agree ምን ትላለህ ናቲ ቅድም ያው ኪሪቤል እንዳለው ያው ቼልሲ ዋንጫ ዲሳይድ እንደሚያደርጉ ሁሉ ዋንጫ መንጠቅ ማቀም እንዳለው በዚህ እንድትረዳ ፈልጋለሁ ሊቨርፑል ደጋፊ ወደ ዋናው ጉዳይ ሲቀጥል ማለት ነው እንግዲህ ማናጀር ስናወራ ክሎፕ በጣም እንግዲህ እኔ መርጬው እንደነበረም አይታችኋል በጣም በቃ ላይ አንድ ቡድን ከችግር እንዴት አድርጎ ወደ ትልቅ ቦታ ማድረስ እንደሚችል አቅም ያለው አሰልጣኝ እንደሆነ በዶርትመንድን አሁን ደግሞ በሊቨርፑልም እያሳየ የሚገኝ ሰውዬ ነው እኔ በጣም ያስገረመኝ ክሎፕ የሰራው ቡድን ቅድም ያብሰራ ሲያወራው ማንም ከቡድኑ በላይ የሆነ ተጫዋች የለም አሁን ትዝ ካላችሁ ኮቲኖ አስቸግሯቸው ነበር ባርሴሎና ሊድ እያለ እና ከክለቡ በላይ ልሁን እያለ አክት እያደረገባቸው ነበር እና እኔ ሳስበው የእሱ ሽያጭ ለክለቡ በጣም ነው የጠቀመው ከጎደው ይልቅ ማለት ነው ብር አገኙ ቫን ዳይክ እና አሊሰን ለማምጣት እና አይ ቲንክ እኔ ለክሎፕ ተርኒንግ ፖይንቱ ያ ትራንስፈር ነበር ብዬ ነው የማምነው እኔ አይ ዶንት ቲንክ ኮቲኖ ቢቀር ቲም ውስጥ ቫን ዳይክ እና አሊሰን የማምጣት ብር ሊኖራቸው አይመስልም ነበር እና አይ ቲንክ ያ ነው ተርኒንግ ፖይንቱ ነው ብዬ ማሰበው በቃ እንግዲህ አይ ቲንክ በዚህ ያበቃል ብዬ አስባለሁ ኦኬ ለክሎፕ ለሰራው በጣም for the 2 seasons describe ላደረኩላችሁ thank you በጣም for your thoughts as well እና ምንድን ነበር ለማለት የፈለኩት great coaches የሚል ሰገመት ሰርተን ነበር for those of you have listened to it ናቲም ስለ ክሎፕን ዲፌንድ ሲያደርግ ነበረ on that show እና ክሎፕንም የሰራውንም ነገርም እዛ በዲፕ አይተነዋል
ዲፕ አይተኑ ነበረ including the players he has coached እና including the achievements he's made ማለት ነው እነሱን ደግሞ ኮንሲደር ያደረጋችሁ እሱን ሾው እንድታዩት ፈልጋለሁ ስለዚህ ጀነራሊ የኔንም ቶት ልስጥ እና we'll move forward to the important seasons ብዬ ነው የማምናቸው ሲዝኖቹ 2017 እና 2019 ላይ ያለውን ደግሞ እናያለን ማለት ነው ያው እንደውም አቺቭ ያደረጉበት አንደኛው ከቻምፒየንስ ሊግ ፋይናል የወጡበት ሶ ጀነራሊ አሁን ባየነው ሁለቱ ስኳድ ላይ ጥሩ ፕሌየሮች ማግኘት ይችላል with high value ያላቸው አሁን ለምሳሌ ሳዲዮ ማኒ is a world class ዊንገር ከረንትሊ ራሱ ያን at the same time ራሱ ያኔ ራሱ ጆርጅ ዋይናልደምን የገዙበት ሰዓት ላይ ነበር 25 ሚሊዮን ነበር የገዙት አሁን ጆርጂ ዋይናልደም በጣም ጆርጂኒዮ ዋይናልደም I think he's an important squad player ለነሱ እና በዛ አመት ላይ ደግሞ ካያችሁ a lot of players አስወጥተዋል including significant players like ስከርትል እና አለን እና ቤንቴኬ አስወጥቷቸዋል 32 ሚሊዮን ምናምን ሽጦ ለክሪስታል ፓላስ አስወጥቷቸዋል እና ሰርተን ፊሎሶፊዎችን አቺቭ ለማድረግ ፈልጎ ነበር ካስገባቸው ተጫዋቾች መካከል from the previous season ክሪስቲያን ቤንቴኬ እንደውም አንድ አመት ከቆየ በኋላ ነው ቀጥታ ያስወጡት ከሊቨርፑል ስኳዱ ስለዚህ I think በዛ ደረጃም ክሎፕን ማየት ትችላላችሁ ሩትለስ እንደሆነና ለዋናው ቢግ አቺቭመንትስ እንደሚሄድ ማለት ነው ሶ አይ ቲንክ ኦን ደ ሰከንድ ዋን ደግሞ ኬቮ እና ያው ያብስራ ተጋባላችሁ ኦፒኒዮናችሁ ትሰጡኛላችሁ ኦን ዲስ ሲዝን ደግሞ 2017 2018 ደግሞ ያው ዋን ኦፍ ዘ ኢምፖርታንት ሲዝንስ አይ ቲንክ በቃ ለመብላት አሁን የደረሱበት ሲዝን የሆነው ሞሳላን የገዙበትና ቫን ዳይክን ቻምበርሊን ሮበርትሰን እና ሶላንኬን የገዙት ከዛ በተረፈ ደግሞ ሳኮን from the players that went out of the club ደግሞ ሳኮ I think is the most notable player currently out ከወጡበት በኋላ እና on the second season on the 2018-2019 season ደግሞ ኬታን ፋቢያኖ እና ሻኪሪን እና አሊሰን ቤከርን ገዝታቸዋል ግን ኤምሪ ቻን አስወጥታችሁ ዶሚኒክ ሶላንኬን ማወጣችሁታል ሁለቱ በአንድ አመት ታይም ውስጥ ነው ዶሚኒክ ሶላንኬ ወደ ቦርንሞዝ የላካችሁ ማለት ነው ሶ አሁን የምፈልገው የእናንተ ቶች ፈልጋለሁ ስለዚህ ይሄ እነዚህ there two major seasons 2018-2019 ተመልሶ እንደገና ሊቨርፑል ወደ ቻምፒየንስ ሊግ ፋይናል ደርሶ ቻምፒየንስ ሊግ ፋይናሉ ለመብላት ችሏል what do you think was the important ወይ pivotal አሁን previously ብዙ ፕሌየሮች ለማምጣት ችሏል የሆነ አይዴንቲቲ ክሬት እያደረገ ነበር ክሎፕ ግን እነዚህ ፕሌየሮች ደግሞ በቃ በስነ ስርዓት ስኳድ ውስጥ በመግባት ሰርተን ፕሌይንግ ስታይል ፎርም እንዲያደርጉ አድርጓቸዋል ክለቡ እና እነዚህ ፕሌየሮቹ እናንተ ስፔሻሊ በጣም ኢንስፓየር ያደርጓቸውና አይ ቲንክ ኢንትረስቲንግ እና ዋና ፕሌየሮች ናቸው ብላችሁ የምትገምቷቸውን ተናገሩ ከኬቮ ልጀምርና በያብስራ I think ቀላሉ የሚሆነው ዳይሬክት እንትኑ ጀስት የለወጠው ሲሞን ቫንዳይክ ቫንዳይክ መጥቶ ጀስት ኮማንዲንግ የሆነ ሴንተር ባክ አሁን 70 ሚሊዮን ስትል I think አሁን ባርጌን ፕራይስ ነው የሚመስለው for like a Ballon d'Or contender 70 ሚሊዮን ካገኘ በጣም እና I think ቫንዳይክ ጀስት ሙሉ ዲፌንሱ ቀየረው ምክንያቱም just going forward ዲዛይን አትሊስት ፈርሚኒዮ ኩቲኒዮ እና እነዚህ እንትኖች just ጥሩ ነበሩ ወደፊት ሲሄዱ usually በጣም ብዙ ያገባሉ just ግን ወደ like ዲፌንሳቸው በጣም ነበር I think ኖተብል የሆነ ጨዋታ የሚታሰሱት አይመስለኝም ያብስራ ካስታውሰው ነው ኤሚሬትስ ላይ 3 እኩል ያለቀው ጨዋታ ከአርሰናል ጋር እና that's like peak የሊቨርፑል ዲፌንስ እንትኑ የታየ በቃ የተጋለጠበት እዛ ነበር የመጨረሻ ማሳሳቸው ራሱ እና I think ቫን ዳይክ መምጣቱ በጣም ለውጧቸዋል and I think just generally as a Liverpool ሌስተር ስናስቀምጠው በጣም well run የሆነ ቲም ነው I think the team one of success is just management ነው this scout እና data interaction ናቸው በቃ በጣም ጥሩ ነው የሆነ አትሌቲክ ፖስት አለ እዛ ላይ how scouts እና ክሎፕ እና just stats እንዳለ አንድ ላይ እንዴት እንደሚሰሩ እና I think the key to success እሱ ነው እና የሚል ነገር እንትን ነበር አርቲክል ነበር እና እና ዋና ነገር ቫን ዳይክ ነው የለወጣቸው እና something mention ያደረኩት very ሶሪ ሜንሽን ስላደረኩት ፊሊፕ ኮቲኒዮ ራሱ የወጣበትም ሲዝን 2017-2018 ነበር ቨርጅል ቫን ዳይክ የገባበት ሰዓት ላይ ማለት ነው so I think እሱም ሜጀር ፋንዲንግ ሰጥቷቸው ነበር for to buy other players that they needed to win the Premier League as well ማለት ነው I mean the Champions League በለው the immediate season next to it Champions League ብልጣልና ያብስራ so ያኔ ቻምፒየንስ ሊግ ፋይናል ደረሳችሁ do you think እንደገና ሁለተኛ ጊዜ ማድረግ ይችላሉ ብለህ ትገምት ነበር ሁለተኛ ጊዜ I'm gonna be honest with you. I thought like any other English league Chelsea or like any other English Premier League Champions League ላይ ያለው progress I just thought it was like unseason thing and I was like that. And then when I saw like and Fabinho ሲመጡ like ወዲያውኑ like አዲስ በረኛ መጣ thank God like everything started changing and like when I knew like the time I knew was
remember the time he like የጀመረበት ሰዓት and he like the midfield was super solid like 2018-19 የጀመረበት ጊዜ it was just perfect ስታየው until like January like እስከ New Year's we were just winning games like like it was a normal thing like normal ነገር አደረኩት that was the time in 2017-18 ላይ ማለት ነው Salah was scoring like way too much goals but we were like still conceding and still like my own we were like stupid mistakes እየተሰራ ነበር but we were like meager attacking power ነበር but like 2018-19 like, it was calm it was we were going way too forward again they were Van Dijk ነበር and Fabinho ነበር and those two were like changed the midfield concept አለ አይደለ አሁን if you see የሆነ some attacking run or like counter attack ሲሄዱ everyone goes except for Van Dijk and now or like Henderson or like Fabinho like ይቀራሉ and everyone and like Arnold and Robertson like everyone is so confident like Ben Van Dijk or like everyone ኳላ እንደቀረው they're confident enough like to go way into deep like አሁን ሌሎች ክለቦች I think that's the problem because ሁሉም ተጫዋቾች አይልኳቸውም አሁን ሊቨርፑልን ካዩ they go all in attack like all in like የሚመለሰው like ሚድፊልደሮቹ ናቸው ወደ ኋላ ትንሽ የሚሳቡት እንጂ like everyone goes to the forward and then የክሪስታል ፓላስ ጨዋታ የምታየው it was scary like Van Dijk throughout the game ማለት ነው ሂት ማፑ ብታየው it was midfielder ነበር it was ያን ያህል ገፍተው ነበር ሲጫወቱ የነበረው and it's just crazy just ስታስበው how much dominance in this force they've become also they raise the standard way too high now like I tell people like on study Liverpool ጨዋታ አይታ ማለት ነው just watch any other game just trust me and watch any other game on study watch ለምሳሌ Liverpool like it doesn't have to be like Liverpool ሁሉም ማይን ጨዋታ dominate ያደረገበት ጨዋታ አይታ and try to watch like on study try to watch Chelsea dominating or Arsenal dominating or Madrid or some other club dominating ማለት ነው ይለያል like it's like you would understand that like you would you know how Van Dijk indeed was saying and I feel like Van Dijk was an important player for Liverpool most definitely በጣም defensively የሚፈልጉትን ኒድ ሳቲስፋይ ለማድረግ ችለዋል ከዛ በኋላ ደግሞ ጀነራሊ አይ ቲንክ ፋቢኖን ደግሞ በማምጣቸው በጣም ዲፌንሲቭሊ ባስ ደግሞ በሚጨምርበት አይደል ደግሞ ሶሊድ መሆን ጀምረዋል ሞር ቦል ኮንትሮል ካውንተር ፕሬሲንግ ወይም ጌንግ ፕሬሲንግ የሚባለውን ሜቶዶሎጂያቸውን በደንብ በከባዱ በሰፊው ፑሽ ለማድረግ ችለዋል ማለት ነው ሶ አይ ቲንክ ትንሽ የእናንተን ቶት የምፈልገው ኬሮል አሁን ለምሳሌ አንተ ያለፈው ጊዜ ሜንሽን አድርገህ ነበር ዋን ኦፍ ዩር ቶፕ 3 ፕሌየርስ ባይ ዘ ዌይ እሱንም የገመታችሁን ቼክ አውት ልታደርጉ እሞክራለሁ ኤክስክሉዲንግ ሜሲ እና ሮናልዶ ቶፕ 3 ፕሌየሮች መርጠን ነበር ሜንሽን አድርገህ ነበር ሳምቲንግ አባውት ቫን ዳይክ ዳት ኢዝ ኢንቴሊጀንት ዲፌንደር ምናምን እና which attributes do you think በጣም ስፔሲፊክሊ ለሊቨርፑል ቤኔፊት ያደርጋችሁ ብለው ትገምታለህ አንድ ስፔሲፊክ እንትን የለኝም ግን ሁሉንም ነገር ስንመለከት የቨርጂል ቫን ዳይክን ከነበሩት ሴንተር ፎርዋርዶች ሊቨርፑል ውስጥ እነ ማቲፕ እነ ሎቭረን እና የዛኔ አንድ ክላቫን የሚባል ነበረ ታስታውሱት ከሆነ አይ ቲንክ ወጥቷል አይደል እና ከሱ ጋር ላይክ the first 30 games ነው የተጠቀሙት to compare እና እነሱን ሲጠቀሙ የተጠቀሙት ስታቶች ቶታል ዱልስ ኤሪያል ዱልስ ታክልስ ዋን ክሊራንስስ ሰክሰስፉል ፓስስ እና ቶታል ፎርዋርድ ፓስስ የሚለው ይሄንን በጠቅላላ በልጧቸዋል ማቲፕን ሎቭረን እና ክላቫን እንደውም በጣም በከባድ ማርጂን ነው የበለጣቸው ያለው the only person that came close ሎቭረን ነው እሱም አንዳንድ እንትኖች ላይ አንዳንድ ስታቶች ላይ ነው እንጂ እንትን አይደለም እና he was a major improvement እዛ ላይ ደግሞ ኒዱን አይደንቲፋይ ማድረግ ብቻ አይደለም that's not the only እንትን ሊቨርፑል ምን አለ ዲፌንስ ላይ ችግር አለብን አለ ይህን ዲፌንስ ችግር ሶልቭ ለማድረግ ምን አይነት ሰው ነው ማምጣት ያለብን ብለው ነው የጠየቁ እና ያንን ሰው አይ ቲንክ ፐርፌክትሊ ነው አይደንቲፋይ ያደረገው ቨርጂል ቫን ዳይክ 160 ሚሊዮን 200 ሚሊዮን የሚገባው አይነት ተጫዋች በ75 ሚሊዮን ፓውንድ ማግኘት እኔ it is a steal ለኔ in this current inflated market አይ አግሪ ኮምፕሊትሊ ምክንያቱም አሁን ከምናየው ነገር አንፃር አንደኛ ነገር ባላንዶርም ኮንቴንደር የነበረ ተጫዋች እንደሆነ አንርሳ is one of those defenders ነው as I think that quality በከባዱ needs to be addressed እና በጣም ትክክለኛ እውነት ነው በጣም very high quality እና high caliber player ነው እኔ እንደውም አሁን I had a question for Nati as well
ባይ ዘ ዌይ አሁን ፊው ካየው ኮቲኒዮን አውጡ ያ ኮቲኒዮ ከባርሴሎና ልቀቁኝ ብሎ ነበር ግን ኮቲኒዮን እና ፕሌየርስ ላይክ ስተርሊንግ እንደዚህ አይነት ፕሌየሮችን ለቆ ያኔ ሊቨርፑል ግን ያኔ እንደዚህ አይነት ፕሌየሮችን ሲለቅ ዲድ ዩ ቲንክ ላይክ እንደዚህ አይነት አቺቭመንት ያደርጋሉ ብለህ ገምተህ ነበር? አታ ሞመንት ግን አታ ሞመንት ስታያቸው ላይክ ስተርሊንግን ለቀዋል which he was ያኔ እንግሊዝ one of English's በጣም ያንግ ታለንትስ ቤስት ያንግ ታለንትስ ከሚባሉበት ሜንሽን ቢደረግ ተጫዋች ነበር እና እሱን በመልቀቅ እንደዚህ ኮቲኒዮ አይነት ተጫዋችን በመልቀቅ ዲድ ዩ ቢሊቭ እንደዚህ አይነት አቺቭመንት ይደርሳሉ ብለህ ትገምት ነበረ? አዎ ላይክ ስተርሊንግ በእርግጥ በጣም ታዳጊ ነበረ በዛ ሰዓት፣ ግን ኮቲኖ ለክለቡ he was the highest earner ነበረ በዛ ሰዓት 10 ቁጥራቸው ነበር። በቃ ላይክ he was the main man ያኔ ሳላም ምናምን ሳላ ያኔ ሳላ ፈርስ ሲዝን ነበረ ኮቲኖ ወጣለት ላይክ በደንብ እያገባ እያለ ግን ሳላ ያው 45 ጎል አግብቶ ምናምን በጣም በቃ he became the main man ኮቲኖ ከወጣ በኋላ ግን ያኔን ኮቲኖ እስካለ ድረስ he was the main man በቃ he was the highest paid player በቃ ከሊቨርፑል የሆነ ነገር በቃ ሊቨርፑል ቢቸገር ከሱ ነው ነገር የሚጠበቀው ምናምን እንደዛ ነገር ነበረ። እሱ ግን ያው ልክ እንዳልኩ ባርሴሎና ሄደ። ያው አይ ቲንክ ባርሴሎና የከፈለው ዋጋ ካሳየው ፐርፎርማንስ ፕሪሚየር ሊግ ውስጥ አይ ቲንክ was fair ያስባል። አሁን ጥሩ ባይሳካለት ባርሴሎና ውስጥ ምናልባት ከባርሴሎና ምን ይችላል ችግሩ ሊሆን ይችላል ወይም ከሱ ሊሆን ይችላል። ያምብር ግን የተጠቀሙበት መንገድ ላይክ ቫን ዳይክ እና አሊሰንን ለማስፈረም እሱ አሁን የኮቲኖ ገንዘብ ባይኖር I don't think 75 ሚሊዮን ፓውንድ እና 60 ሚሊዮን ፓውንድ ለበረኛ ያወጣል ብዬ አላስብም ከራሱ ኪስ። ለዛ ነው እሱ በጣም ኪ ነበር ያልኩት ለዝውውሩ ማለት ነው። አይ አግሪ ኮምፕሊትሊ። እነሱ ፈንዶች በጣም ሪሊዝ አድርገዋል ፎር ዛት ሞመንት በተለይ ቱ ሃፕን። ኦልሶ እኔም አንድ ነገር ደግሞ ሜንሽን ለማድረግ የፈለጉ እንደውም ያብሰራን ኮንክሉድ ያደረኩት ሶ ሎት ኦፍ መኒ ኢንቨስት አድርጋችኋል። አይ ቲንክ ዋን ኦፍ ዘ ሲግኒፊካንት ዋንስ ኢዝ አሊሰን ቤከር 65 ሚሊዮን የገዛችሁትን እና አይ ቲንክ ቫን ዳይክ 75 ሚሊዮን የገዛችሁት ኢንክሉዲንግ ሞሳላ አይ ቲንክ ሞሳላ ቫን ዳይክ እና መደበር ፋቢኖ ናቸው ለእኔ አይ ቲንክ ላይክ አሊሰን ቤከር ናቸው አደ ስታንዲንግ ፕሌየርስ ለእኔ ሲግኒፊካንትሊ ብዙ ነገር ኢምፕሩቭ በአንዴ ማድረግ ይችላል። እና ዱ ዩ አግሪ ዊዝ ማይ ሊስት ወይስ አንተ ሌላ ላይክ ሲግኒፊካንት የሆኑ ትሪ ፕሌየሮች ሳይን አድርጋቸው በቃ ዊር ሄዲንግ ዘ ራይት ዳይሬክሽን ብላ የምንከባቸው ተጫዋቾች የትኞቹ ነበሩ? At first, like on Musali, when the 2018-19 season starts from Arsenal, like Anissa, if you saw Alisson, if you saw Alisson's first 4 games, he wasn't that good. He was better than Karius Allah. Yeah. If you saw the first time you considered a goal, like I think it was game 6 or something, it was against Leicester. And he made this terrible mistake, and Vardy comes with it, and like all Brighton comes with him, Vardy square against Martinez. There was this game, and Klopp saved like one of the most famous lines of like Liverpool history, like Tlantanam Jimmy Carragher Yaron. You know, I said, I'm really happy that Ahun Tasasato started because it would have costed so much. The game or some critical games, like it was on game 6 na. When the match ended, Hedo, like Addison Akafona, he told them like it's okay. I'm glad like I want to let us out again. Like it's gonna be like now you know like many to Grust and like many that Afantakazi videos on the Perana. It's like try not to fuck up. Like if you saw Addison since then, like he became the first. I think Addison is the first goalkeeper, no? Yeah. To have more clean sheets than conceded goals in a single season. And that the sort of thing it's like when Klopp came to me and he told me and made me work like like there was a whole interview with Twitch and he that shows you how much of a manager Jurgen Klopp is. It's like it's incredible stuff. It's like it was nothing from stuff Liverpool was something better. We were crumbling like hell. Like Sterling withdrawal, there were no outstanding players. Our best player, I shit you not, was Adam Lallana. And if you saw 2016, when 2016 ended, our best player was Adam Lallana. Just imagine how crappy he's at, Martin. Just a little bit, Martin. And then humble beginnings, William. Humble beginnings. Yeah, and then people started coming and like the purchase alarm started when he bought Salah and like like everyone believed like and then the turning point was Alisson Mata, and he's like everyone knew. It's like he fixed the obvious mistakes. That means like it was
wasn't no ነገር I'm sorry it's like trying to do something but you already know like if you fix something እንደሚሰራ ታውቃለህ yeah it's the exact same situation like Liverpool ያደረገው Klopp ያደረገው ነገር he fixed something that needs to be fixed ሁሉም ሰው የሚያውቀውን ነገር like ችግሩ የነበረው like አስተካከለው and he just won the league ማለት ነው this just shows you what a cause and effect exactly like ያሳይሃል he did the most simple things the little things every maybe no manager like ያደረገውን ነገር and he just አሸነፈ like he won the league like በሚገርም እንትን ማለት ነው he did the exact things like the things that needed to be done like እንደዚህ ሆነ so and also I want to mention ማለት ነው አንድ ነገር በጣም ብዙ ሰው የሚያውቀው ነገር what Klopp did 2017-18 season ካለቀ በኋላ was improve on throw-ins did you know Liverpool was had the worst throwing accuracy on the 2017-18 season like ማለት ነው I didn't know and he brought a trainer ስሙ ማን እንደሆነ አላውቅም ብቻ he used to work at MK Dons እና MK Dons the club ማለት ነው ታውቀዋለህ yeah so MK Dons had the highest accurate throw-ins kind of Barca ከሁሉም like Europe like ከሁሉም ተሽሎ MK Dons had the best throwing coach I'm not shitting you this is an actual thing ማለት ነው that's good I didn't know yeah he brought the trainer ማለት ነው he brought the trainer and there was a software camp what Melwood was the training center was software more like and Liverpool has the best throwing accuracy in Europe now just saying on 2018-19 league just because of the Susramento yeah so yeah some special things have happened I think a lot of coaches and me player goal as you just said Rasu start back the player buying ምናምን አሁን every coach is considering everything እና ብዙ ነገር እያየን ያለ ነውና I think yeah generally I think Liverpool have achieved a lot ብዙ ነገር ተቀይሯል it was a work in development a lot of effort ወጥቷል I think the coaching staff by itself ራሱ በጣም they must feel really proud በጣም ብዙ ነገር achieve ያደረጉት generally ደስ የሚል ነገር ነው እና I think ትንሽ ይሄን close off እናደርጋለን ይሄን conversation የሊቨርፑል conversation by ኬቮን ኢንቮልቭ አድርጌ ትንሽ ስለ ፎርሜሽን እናወራለን እና is that so this is their best formation by the way one of their best performing players individually ተመርጠው on their positions የተመረጠላቸው so on goal we have Alisson on the right side we have Arnold we have Gomez with the partnership with Van Dijk and Robertson አለ on the left Henderson Fabinho Wijnaldum Mo Salah Firmino Sadio Mane so ኬቮን ያንተ ኦፒኒየን የምፈልገው do you believe this is the best team in Europe currently አሁን በአትሌቲኮ ማድሪድ ተሸንፎ ነበር እና በዋትፎርድ ተሸንፏል እና what does that say about this team in general እና do you think also ይሄንን አንድ ሌላ ነገር እንድታስብ ፈልገው የሁላችሁንም ኦፒኒየን ፈልጋለሁ on this one does Jordan Henderson need to be crowned as the best player of the best player of the Premier League crown መደረግ አለበት ወይ some recognition መስጠት አለበት ወይ ለታምናለህ ኬቡ so I start with you እና ከዛ በኋላ የሄንደርሰን ኦፒኒየናችሁ ተጡኛላችሁ Liverpool just is not to be honest የአሁን አመት ብቻ አይደለም I think የአሁን አመትም is the best team in Europe I mean the world ግን አሁን የአሁን አመት ብቻ ሳይሆን ያለፈው አመት በፊት ልክ the second Van Dijk ካሰረሙት በኋላ they were a complete team የዛኔ and I think Liverpool has been the best team for like 2.5 years at least ምንም I think አሁን ሲዝኑ ስላለቀ ምንም መደበቅ የሚችል ነገር የለም ምንም ፍላተር ለማድረግ አይደለም ግን ስለ ጆርዳን ሄንደርሰን ደግሞ I don't know ጆርዳን ሄንደርሰን ቴክኒካሊ ለብቻውን ብታወጣው ሌላ ቲም ብትከተው or anything ያን ያህል ምንም ኢፌክቲቭ ይሆን አይመስለኝም I think half as effective አይሆንም ራሱ አሁን ያለው ግን I think እዚህ ሲስተም ውስጥ ስለሚሰራ የኔ ሲስተም ውስጥ የሆነ ኢንቴግራል ፓርት ሆነ እዚህ ላይ እና I don't know የዚህ በጣም አከራካሪ ጉዳይ ነው player of the season ይገባ አይመስለኝም ለኔ ፐርሰናሊ ማለት ነው አንድ ብጨምር እዚህ ጋር ይችላል ምንም I don't think ኬቮ ያለው ነገር በሙሉ ትክክል ነው አከራካሪ መሆን የለበትም አንድ ተጫዋች ቤስት ፕሌየር ብለህ አዋርድ የምታደርገው ስታቲስቲካል ብሬክዳውን ኦፍ ሂዝ አቢሊቲ ኦፍ ሂዝ ኮንትሪቢዩሽን ታይቶ ነው እንጂ አንድ ሲቹዌሽን ላይ ያመጣውን ፖዚቲቭ ኢፌክትስ ብቻ ተመልክተ አይደለም ሊቨርፑል ላይ ብዙ ኢፌክቶች አለው ጆርዳን ሄንደርሰን እንደ ሊደር ነው የሚታየው ሳይኮሎጂካሊ በጣም ረድቷቸዋል ሞቲቬተር ነው ብለው አብዛኞቹ ተጫዋቾች እንትን ይላሉና ኬቮ እንዳለው
ሌላ ቲም ውስጥ ብትጨምረው ይሄ ተጫዋች በራሱ የሚሰጠው ቱ ዘ ቲም አክቹዋሊ የሚሰጠው ጥቅም ይሄን ያለው የሚለው እኔ አጠያያቂ ነው እና አጠያያቂ ከሆነ ደግሞ he shouldn't be even in the conversation for best player እቺ ሮማንቲሳይዜሽን ነው በቃ ሊቨርፑል አሸነፈ ጆርዳን ኤንደርሰን is such a great leader እና በቃ አነስጠው ምናምን ነገር እና እቺ ትንሽ እንትን ትለኛለች እኔ I think him Henderson is good. Like Henderson is good. Like pitch. I feel like now like pitch ውጪ እንደሚከሰቱ ሊቨርፑል አለከታተል የሚያናር ግን I think pitch ውጪ እና just generally ቲሙን በማዘጋጀት እና like በማገናኘት እንትኖች እንዳለ ጥሩ ነው ግን I think ፕሪሚየር ሊግ ውስጥ ራሱ ከሱ አንድ ዲብሮይን ብቻ ሳይሆን ዲብሮይን is an obvious choice ከሱ ይሻለው ግን I think ሌላም ተጫዋቾች አሉ ከሱ ይሻለው and yeah አከራካሪ ነው ያልኩበት ምክንያት is just you can't break down into psychologically into ቲሙን ማነሳሳው ነገር በስታት መስፈር አሁን ለምን እሱ መስፈር ብትችል በራሱ ያለ ሄንደርሰን ተሸንፍ ሄንደርሰን ሲኖር ደግሞ በጣም አሸንፈዋል I guess እሱ እንደስታፍ በጣርከው maybe ከዛ ነው አከራካሪ ነገር ነው ከዛ አንፃር ነው እኔም ሜንሽን ለማድረግ የፈለጉ ኬሮድ ኤኒቲንግ ፖይንት መጨመር ፈልገዋል ከዛ ወይም ወደ አንድ ቅድም ስለ ክሎፕም ስለ ቲሙ ማጠቃላይ ስለ ሊቨርፑል ሲወራ በጣም ስማርት ናቸው የሚቀጥሩት ሰዎች የሚገዙት ፕሌየሮች በጣም ስማርት ናቸው እና ስታት ቤዝድ የሆነ ኦነር ነው ያላቸው አንድ ጆን ሄንሪ የሚባል ሰውዬ እና የርገን ክሎፕን ሲያመጣ ሰው ምናምን አልሰማም ኖርማሊ አድቫይዘሮች ትሰማለህ እንደዚህ እና ሄደና ካምብሪጅ ዩኒቨርሲቲ አንድ ፊዚሲስትን አነጋገረና የሆነ ማቴማቲካል ሞዴል ስራልኝ ኦፍ which coach should I hire ብሎ ማለት ነው እና ያ ማቴማቲካል ሞዴል ነው የርገን ክሎፕ ሃየር እንዲደረግ ያደረገውና የሁሉ እንትን በቃ የቲሙ at the top at the middle at the bottom በጣም ጥሩ ስትራክቸር ነው ያለው እና in the future 3 አመት 4 አመት የሚቀጥል ቲም ነው ይሄ ዶሚኔት የሚያደርጉ ነው የሚመስለኝ እኔም I can see that I think ከሌሎችም ክለብ ብዙ ኢንቮልቭመንት ከሌላ ራሶች going to be difficult ብዬ አምናለሁ ያው ኬሮድም የሚያወራው ኦፒኒየንም በሊቨርፑል ደጋፊዎች የተፈቀደለት ነው ያው ትናንትና ለሰሩላቸው ስራ ብዙ ፍቃድ ተሰጥቶታል ስለዚህ አሁን ቀጣይ ከናቲ ልምጣና ናቲ ደግሞ ትንሽ ኦፒኒየን እንድታወራልኝ እፈልጋለሁ about the general thing ስለ ክሎፕም ቲም እና ስለ ክሎፕም ስታት ቤዝድ ደግሞ አንድ ስፔሲፊክ የሆነ እንሰራለን ብዬ ገምታለሁ ኮምፕሊትሊ ላይክ ስታት ቤዝድ ብቻ ወሬዎቻችን ደግሞ አንድ ጊዜ ፖድካስት ዴዲኬት አድርገን እናወራለን ማለት ነው ናቲ ቀጥል አሁን ደግሞ your opinion ያወራችሁት ላይ እንግዲህ ትንሽ ለመጨመር በተጫዋች ጋር በተያያዘ ፒኤፍኤው ላይ እኔ ለኔ ከሄንደርሰን ይልቅ ማኒ ነው ሊቨርፑል ውስጥ ሰው እንኳን ከተሰጠው ይገባዋል ምለው እንደዛ ምልበት ምክንያት ደግሞ ያው ስራ ካየህ ጨዋታ በተለይ ፈርስት ሃፍ ኦፍ ዘ ሲዝን ላይ እንዴት ማኒ በጣም አንድ እኩል እያሉ ስንት ጨዋታ እንዳደነላቸው ካየህ በጣም እኔ ራሴ ገርሞኝ ነበር ብዙ የሊቨርፑል ጨዋታ ባላይ ያዩዋቸው የሊቨርፑል ጨዋታ ላይ ግን እንደ ማኒ አሪፍ ተጫዋች አላየሁም ነበር ለሊቨርፑል ምንም እንኳን ሰከንድ ሃፍ ሲዝን ላይ ትንሽ ጎሉ ቢቀንስም ፔናልቲም ሳይመታ ትንሽ አሁን ሳላም በልጦታል መሰለኝ በጎል አሁን በዚህ ሰዓት ግን ለኔ ማኒ ይገባዋል ብዬ ነው ማምነው ማኒ ካልተሰጠው ነው ያው ኬቨን ደብሮይን ብለን አውርተንበታል እዚህ ላይ ያው ስለ ክሎፕ እንኳን ምንም ብዙ የምጨምረው ነገር የለም ብዬ አስባለሁ ብዙ አውርቼ ብትጨርሻለሁ እሱ ላይ እንግዲህ ወደ ቀጣይ እንሂድ so I think ከዚህ ቀጥሎ ያው of course the winner himself ቡኒ ያብስራ እባክህን እስቲ ደግሞ ያንተን ቶቶች ንገረን about ሄንደርሰን እና what you think he deserves እና your general team composition አሁን ካወራሁት ነገር ይሄ በቤስት ኤግዛያችሁ ነው according to statistical figures ሁሉም ፖይንት አውት ያደረጓቸው ፕሌየሮች statistically they actually performed good ማለት ነው የጆርዳን ኤንደርሰን ትንሽ ሜንሽን ለማድረግ 7.1 average rating ነው ያለው out of I think around 28 appearances 25 wins 2 draws 1 loss and you may continue so when I say anything about Henderson just know that I'm biased just because I'm a Liverpool fan just know that again we can take that okay so what I agree with all of you is if you come to the NPFA of the year if Kevin De Bruyne ነው መሆን ያለበት ወይ ማኔ ነው ያለው ቢሉን to me I would agree with you like ወዲያው አልከራከራችሁም but what I say like any Henderson መሆን ያለበት ምለው is
you can just see the last 2 games አሁን ለምሳሌ you can see Henderson ከተጎዳ በኋላ how Liverpool broke ማየት ትችላለህ how the Atletico game got affected how Watford እንዴት እንደተፈጠፈን you can see how Liverpool actually just broke Henderson ልክ ስታወጣው ማለት ነው so what people አሁን እሱም እያለ ነበር እና what people don't see is you can see Arnold Van Dijk ምናምን ነገር ማኔ ማለት ትችላለህ Mane was scoring goals like ባለቀ ሰዓት ላይ እያተረፈ ነበር he was being clinical all the time Arnold was providing creativity በየቦታው ሁሉንም እያስደነገጠ ነበር and Van Dijk was defending and everyone was doing the job but what people don't see is Henderson ማለት ነው በጣም ብዙ ያላየው ነገር I think አሁን እንትና በለጠው መሰለኝ I think De Bruyne በለጠው እንጂ ሞስኪ ፓስ እሱ ነበር አሁን De Bruyne በለጠው እንጂ ሞስኪ ፓስ in the Premier League ነበር ball recovery እሱ ነበር interceptions in Liverpool ከአሁን እሱና ፋቢና I think Fabinho አሁን ሊበልጥ ይችላል I'm not sure ግን የተጎዳስ ጊዜ there was this February ላይ የነበረበት ጊዜ he was stats ብዙ ሰው አላየውም እንጂ he had amazing stats it's not stats about assists or goals it's about stats about key passes and recoveries and not if you watched I watched every game of Liverpool በዚህ ዓመት and what I consistently saw is Henderson ማለት ነው ይጋደላል in every ጨዋታ ላይ he puts blood like to like it's amazing ስታየው might not seem a lot he's not a bowler I'm not saying he's a bowler እሱን አልከራከራችሁም but the thing is he does this he's like a soldier like there's a soldier in the football field ማለት ነው he's exactly like that he does this principles and now if ቢሳሳት ራሱ the thing about I love about Henderson if he tries to dribble past someone even if he fails ማለት ነው he always ማለት ነው gets back the ball he always does that the stimulating part too and he does not talk and then Pogba or like in the ritual Pogba doesn't talk you're mistaken there Pogba does never talks I'm not hating on other ከሌሎች አንበሎች የሚለይበት ነው ታውቃለህ yes I'm just correcting you Pogba doesn't ምንም ስለ ፉትቦል related ነገር አያወራም እና interject አያደርግም people just comment on how he lives his life አለቅ you may continue that's you're coming to my point so if you saw like every Henderson interview or every intent he always talks about mentality and positivity about the team he doesn't talk about anything else besides that anything else የፈለገ ቢሆን ማለት ነው even like after the Watford game ማለት ነው Sky Sports interview ሲያደርጉት he said it's like all that matters is about the mentality of the team and I will be there on the Monday training cheering the people like for the next game እያለ ነበር የዋትፎርድ ጨዋታ ያለ so Henderson ማለት ነው what every Liverpool player ብጠይቀው ማለት ነው if a Liverpool fan ብጠይቀው he would say not Mane not Firmino not Arnold not Van Dijk Henderson was my man ነበር የሚለው because he was like saving us like if you saw Tottenham's game ማለት ነው እንዴት ከኋላ ማለት ነው እንዴት ፕሬሸሩን ቢልድ እያደረገ like he conversed አሁን ምሳሌ when you saw የሲቲን ጨዋታ ላይ የሆነ ሰዓት ላይ ፕሬሸር ሲያደርጉብኝ there were times Henderson ዝም ብሎ ኳሱን ቀምቶ and he would just ይቀይረዋል he just transforms the play ማለት ነው back to them and like ቅድም እንዳልኩ when that play is transformed to Liverpool what it happens is it occupies like ግማሽ stadium Van Dijk comes like into the front of the midfield እንደዛ ድረስ ነው የሚያደርገው እንደዛ from defending to attacking ሙሉ ለሙሉ የሚቀይረው is Henderson not Mane not Van Dijk not anyone it's Henderson it's always Henderson እሱ ነው like ማየት ያለባቸው so I think generally I appreciate ትክክል Jordan Henderson I think is a special player he's a utility player ብዬ ነው የማምነው more or less like I would be very tempted to say Roy Keane and the captain ለማለት ግን I think Roy Keane yes ግን I don't think he was as inspirational as Roy Keane is yes because Roy Keane was a dick Roy Keane would tell you if you're garbage to your face inside on the pitch he doesn't even sugarcoat Roy Keane Roy Keane demands a lot more than I think what
Roy Keane is the person who ruined Haaland's father's career. Yeah, ግን there's a long story between that previous. I know the story. I know the exact story. At the end of the story, he appears as a dick. You cannot argue about that, Martino. And just because of that, Martino, I have this enormous hatred for Roy Keane. Okay, ለማንኛውም I think that's a conversation. Yeah, sure. I think that's a conversation for somewhere else. I think we want your thoughts. Every single one of you, our listeners, we want your thoughts on Jordan Henderson. Does he deserve more from what he's getting? A Kerod opinion, ሰምታችኋል. የኔንም opinion ሰምታችኋል. And now we want you to comment down below what you want. So I think we should move forward to the FA Cup games. So hopefully this will be up before the FA Cup games. If not, እባካችሁ ተደምጡ ፈልጋል. So let's see FA Cup gameዎች አሉን. So we'll do that after a short break. I think የመጀመሪያው ጌም የሚሆነው on Saturday which is going to be Manchester United versus Norwich. So I think በግምት እንጀምር ወይስ በእኔ እንጀምር? I think ይመስለኛል. So I think ይሄ ጨዋታ around ኖርዊች ደግሞ ደካማ አቋም ላይ ስላለ currently I think we're going to predictions እንጀምራለን። ለሁሉም ጌም predictions እንጀምራለን. Let's say I think ኖርዊች ከዩናይትድ ያሸንፋል 2-0 አለም 3-0 actually 3-0 ብዬ ገምታለሁ። ወራይት የእናንተ ስቶትስ ጋይስ የእናንተ ቶቶች ንገሩኝ። ቀጣይ ኬቡ ሀያኛ ፖዚሽን ላይ ያለ ቲም ነው አይደል? ኖርዊች ሀያኛ ፖዚሽን ላይ ከባድ ስራ የሚሆንለት አይመስለኝም። እኔ 3-0 እላለሁ። እሺ 3-0 ኬሮድም ራሱ ይላል። እሺ ኦኬ ኬቦስ ንገረኝ አንተን ደግሞ። ኦኬ አክቹሊ ምን ኖርዊች በጣም ለዛም ክሎዝ ስቴዲየም ላይ በቃ በጣም ዴቫስቴቲንግ ነገር ነው የሚሆነው። I'm gonna go 4-1 ማን ዩ 4-1 ኦኬ 4-1 so I think ወደ ናቲ ደግሞ እንምጣ። what do you think? 4-0 ብልሻ ለዩናይትድ ፌቨር ነው መቼሳ አይ ያጠራኝ ነው። እናንተ ሎያልቲ እኮ አንዳንድ ጊዜ ከባድ ነው፣ የት እንዳላችሁ አይታወቅም። ስለዛ እሺ ያብስራ what do you think? Norwich ያው የእናንተ ሌላችሁ የእነሱ በኖርዊች ሎጥ የለውም፣ ግን ችግር የለውም። በኖርዊች ሜዳ ነው፣ ካሮሊ ሮድ ነው። So I know I'm being the pessimist one, but I'm gonna say 2-1 to United. Okay. Sure. Yeah, I think they're being a bit salty about not being in the FA Cup. We need to focus on the Premier League. We need squad depth. And that's why in another conversation, and in typically that's why sometimes I feel like Liverpool performed in certain situations. They were a statistics based team which really benefited them. ግን at some point ግን ብዙ ትሮፊ አኮላይዶች ግን ለመሰብሰብ ግን ማያመች ሁኔታ ውስጥ የከተባችሁበት ምክንያትም ብዬ አምናለሁ በዚህ። so I think ሌላ ጌም ደግሞ እኔ አርሰናል versus ሼፊልድ ዩናይትድ። እስቲ ኬቦ the confidence in you ምን ትገምታለህ በዚህ ጨዋታ ላይ? ምን ትጫወታለህ? I think ያለፈው በሳውዛምፕተን ጨዋታ መመሰረት ያለበት አይመስልኝም። በጣም ደስ የማይል ማያረካ በቃ አርሰናል ያልሆነ ጨዋታ ነበረ። ግን አሸንፈናል ዞሮ ዞሮ። I think ዣካስ ባክ ማርቲኔሊ ሲዝን ተጎድቷል። I think ሳካ ራሱ ምርጥ አቋም ላይ ያለው 3-1 ለአርሰናል 3-1 ለአርሰናል። ኦኬ እሱ I think that's a good prediction ብዬ ገምታለሁ። ምክንያቱም I think everything considered ከዛ አንፃር እንደዛ ነው።
Okay, so moving forward, I think London ጨርስ ኬሮድ what do you think? Do you think አሁን ሪፕላይ አለ እንዴ 6 ራውንድ ላይ አይመስለኝም ኮሮና ምክንያት ፔናልቲ ነው የሚጨርሱት መሰለኝ probably yes probably ኦኬ እኔ አንድ አቻ ብዬ አርሴናል በፔናልቲ ያሸንፋል okay that's a very specific prediction እስቲ ከተሳካልን ያለን እሺ ናቲስ እንግዲህ ይሄን ሲዝን እንዳያችሁት አንድ ቲም ስትራግል ሲያደርግ ቦንስ ባክ ለማድረግ እንግዲህ ምርጥ የተባለ ቡድን አርሴናል ነው ለዛ በዚህ መጣ ሼፊልድ ሰጣሉ ጨዋታ 2-1 ለሼፊልድ ይያሉ ኡፍ አይ አስከፊ ነው እሺ ጣፋጭ ነው ይጣፍጣል ያብስራ ስም ትላለህ So I'm sorry like I know Kevo you're being passionate about there is no need to say sorry there is no need to say sorry just your predictions I don't think Arsenal is gonna pass through I'm sorry I don't think because Sheffield this is important to them and I don't Sheffield is gonna win like at least underbado way full of bado or like in the same underbado in the same ምረጣ አንዱ but I would say well underbado okay so እኔ ነኝ የቀረሁት so እኔም sadly እኔም I think አርሰናል የሚያሸንፍ እየመሰለኝ አይደለም እሺ አንደርዶግ ነን የሆነት ለምንድን ነው I don't know why actually Sheffield ባለበት ሁኔታ ኮንዲሽኖች Kevo እኔ I'm going to be with you I think Arsenal ያሸንፋል አሁን ያለበት Sheffield ሁኔታ ትንሽ ስለሚያስተማምን there is a chance they might bounce back ግን I might bite my words for this ግን I think Arsenal 2-2 ያሸንፋል ብዬ ገምታለሁ እንደዚህ ነው ሰው ማለት reason everything considered እውነት ለመናገር እንደዛ ነው ስለዛ ቼልሲ ከሌስተር ሲቲ እንገምት ሶ ቼልሲዎች ናቲ ልጀምር እስቲ ናቲ ውጤት አሁን ሲቲ እሺ ኬሮድ what do you support እኔም ባለፈው በራሴ አዝኛለሁ ማን ሲቲ ያሸንፋል ብዬ ፕሪዲክት በማድረጌ ሞር ኮንፊደንስ ሊኖረኝ ይገባል በቲሜ ስለዚህ 3-2 ላለው ነው okay well going out big ለኔ 4 ጎል ይሰጠኝ ነበር አይደል ለኔ 4 ጎል ሰጣችሁኛል ስለዚህ ደስተኛ ነኝ በዛ ነገር ናቲ 4 ጎል ስለሰጠኝ ለዩናይትድ so እኔም I think I would go 2-0 ነው የምላለው 2-0 ያሸንፋል ቼልሲ ብዬ ገምታለሁ 2-1 actually ይሄ ጨዋታ ክሎስ የሚሆን ይመስለኛል 2-1 ኬቮም ንገረንም what are your thoughts okay እኔ የምለው ሁለት አቻ በፔናልቲ ቼልሲ ያልፋል ስፔሲፊክ ነው ያነ ታይቶኛል በልቤት ታይቶኛል ይጣታ ያሳ ያብስራ so I was obvious no it's Chelsea is gonna pass through it's gonna be 2-0 now 2-0 የገባው ሰው እኮ ሊቨርፑል ለሽ የሚቀጥለው ጊዜ አሁን ብዙ ኬቮ እነዚህ አሁን ጥሩ ሰዓት ስላልሆነ ብዙ መብታቸውን ሰጥተዋል እኮ ለሊቨርፑል አሁን ሊቨርፑል ደጋፊ ጋር የተጋገፉ ነው የሚያወሩት ተቃቅፈዋል they're genuinely happy አሁን እኮ ነጥብ ይሰጧቸዋል እኔም ጠብቃለሁ ይምባባን አስተውሳቸው አዎ አይ በእውነት ነው የምነግራችሁ ቶፕ 4 ሬሱ ላይ በጣም I think ለቼልሲ ነጥብ ሳይሰጡ አይቀርም ብዬ ገምታለሁ ሊቨርፑል you heard it from here እኔ ገምታለሁ ቼልሲ ያሸንፋል ብዬ ሊቨርፑልን ምንም አልጠራጠርም ይሄንን ነገር አሁን ኒውካስል ከሲቲ ጉልዜ ባውንስ ባክ እስቲ ካሸነፉት ኮኪ የሆነው ኬሮድ ትንሽ ብዙ ነገር እያወራች ነበር አሁን I think ሲቲን ስላሸነፉ ሲቲ ለስንት ያቃብለ ታስባለህ ይሄ ጨዋታ ላይ አንዴ ዴፊኒትሊ ሲቲ የሚገርፍ ነው የሚመስለው 5-2 ላይ ነው what 5-2 ረገረገ 5-2 ብዙ ጨካኝ እኔ 3-2 ኬሮ እኔ 3-2 ገምታለሁ ይሄን ጨዋታ ከዛ በላይ መሄድ አይመስለኝም ትንሽ ሲቲ አይመስለኝም 3-2 ናቲስ እኔ ትንሽ ለየት ያላረገው አራለው ለጥ
ኒውካስል ጎል ያገባል ማለት ነው ለጎል ጎል ያገባል ጆሊንተን ያለበት አጥቂ አንተ ማክሲ እንትና አለች እኮ ሳንቲ አለች ሳንቲ ፋንታሲ ሊሱን ገብቼ ተበላው በእናትህ ሴንት ማክሲማን ነው he's a flashy player እንጂ ብዙም ይሄዳል አይደለም ያብስራ ለንኬቡ ይቀጥላል obviously City is going to win like at least 3-0 okay አትሊስት ተወዳል አትሊስት ብትለው ቋንቋ ተወዳለች ሊቨርፑል ምንድነው ብዙ ጊዜ ብዙ ነገር አቺቭ ሲያደርጉ በአትሊስት we have the Premier League at least we have the Champions League ነው ፕሪሚየር ሊጉን ስላልበሉ በአንድ ነጥብ ያው ራሳችንን ማጽናናት አለብን I need some jobs my friend I need some jobs በጣም ደስ አላለኝም እኔ ለማንኛውም ኬቮስ what do you think I think ጆሊንተን ማክሲማን የምናደርገው ስለኝ አረ ሁለት ጎል ጾም ጀምሮ ዝርክርክ ያለ ጎል የሚያገባው ይመስላል ፕሮባብሊ ቼልሲ የሚያገባው እንደዛ አይነት ጎል ስለሆነ አይ እውነት ለመናገር ሳንወሻሽ እሺ ማጓየር ያቆመው ነበር ፖሊሲ እንደዛ ሲሉት ወረኛ አይደለም አሁን እኮ the problem was እኔም እንደው ታውቃለህ of course እኔም I think the first game ከሆነ እንደዛ ይቀድማል ብዬ ገምታለሁ the first game ላይ ግን ማጓየር አሁን ባለበት ሲቹዌሽን I think is a bit sharper ብያምናለሁ ስፒድ ደግሞ አይጠቀም ይሄ ታክል ማድረግ ነው አባቴ እግሩን መምታት ነው እንጂ ማስወጥ የለብም እንደዚህ አይነት ሰው አይጠቀምም አይደለም እናስተካክለው ስፒድ የለውም ነው አዎ ማለቴ በርዋይኒንግ አኮ አይተነዋል ኪርቤ ታክሉማ እንደ እንደሚወድ አይተናል አይደለም ይሄ እሺ እኔ ኮምፓሪሰንስ ባናረግ ጥሩ ነበር ግን ይሁን እሺ በዛ ደረጃ የምትመጡ ከሆነ ይሁን እኔ ለማንኛውም ለሊቨርፑል ያው ጋርድ ኦፍ ኦነር እናንተ ብታጨበጭቡ ይሻል ነበር ከሲቲ ይልቅ ግን all in all I think on that note close off ብናረገው ደስ ይለኛል we hope you enjoyed our 10th episode of the podcast this was a special podcast ትንሽ ረዘም ሊሆን ይችላል ግን I hope until the end የሰማችሁ ከሆነ we hope you have a great day we hope you stay safe በዚህ ባለነ በኮሮና ያው ኤፒዴሚክ ላይ ራሳችሁን እንድትጠብቁ ፓንዴሚክ ይሄ ሁለት ጊዜ ነው ተሳስተኝ ለማንኛውም I think on that case ራሳችሁን ጠብቁ እና until next time see you Liverpool is a true red. Liverpool Henderson